Marc Papillon, capitaine Lafrise. Présenté par Jacques Roubaud. Texte du par Florence Delay, Janie Gastaldi, Pierre Lartigue. Musique. Concert à 2 viols égales du Sieur de Sainte-Colombe. Par Mathieu Luçon, Yuka Saito. Réalisation Janine Antoine. Que j'ai nom Papillon, que je suis de Touraine, cadet de Vaubereau, maison fort ancienne, qui est en notre race il y a 300 ans. Mais les malheurs divers, les misères du temps, et tant de fois partage sur partage, ont beaucoup amoindri ce gentil héritage. Que je n'ai redouté ni l'onde glaciale, ni celle dont l'ardeur d'une autre n'est égale, que l'Afrique, l'Asie et que l'Europe aussi ont plusieurs mois connu ma brave humeur ainsi que la chaude encelote ouïe mon arquebuse. Dans mon berceau, le pourpre enflamma sa furie. 3 ou 4 ans après, mon père trépassa. Puis la guerre venant, nos biens appétissa et m'ôta du collège où reluisait ma vie. À 15 ans, j'ai porté soldat l'excessive peine guerrière. J'ai connu Thétis, la meurtrière, blessé, reblessé au combat. Vous m'en êtes témoin, rencontre de dormants, où je fus vu tuant, en pourpoint, pêle-mêle, Le Vernet, Vimory, fossé de la Rochelle, vous, monde d'escarmouche, assaut de Lusignan, d'Enfront, Saint-Lô, Brouage et Fontenay, Maran, Sainte, Melle, Lamure et ville dauphinoise, la Gascogne et Thétis, vous, honorable Noise, et vous, 100 000 hasards par miracle passé, qui souvent m'ont fait mettre au rang des trépassés. Marc de Papillon, cadet de Vaubereau, naquit vers 1555 en Touraine, non loin du château d'Amboise, dans le petit fief de Lafrise, dont il tirera fièrement son nom de capitaine. Son père mourut lorsqu'il avait 3 ans, laissant une famille nombreuse et beaucoup de dettes. Aussi Papillon ne fit-il pas de longues études et s'enrôla dans l'armée. Il embarqua dès l'âge de 14 ans pour un long voyage, une expédition militaire qui l'amena au-delà de Gibraltar sur les côtes de l'Afrique, jusqu'à la chaude encelote qui ouillit son arquebuse, à savoir Lanzarote, une des îles Canaries, et au-delà. Au retour, il est dans la suite du duc d'Anjou, le futur Henri III, et sous la bannière des Guises. Il suivra son duc de Mayenne, frère du duc de Guise, comme d'autres leur cardinal. 20 ans, il militera dans les rangs catholiques. Nous sommes en pleine guerre de religion, au plus fort de la 3e guerre civile, mais on ne trouvera jamais sous sa plume, fait rarissime, un seul mot de haine envers les protestants. Épitaphe. À la guerre, jeûner, l'amour m'a inspiré, si bien que, bon poète, il me fit sans étude. Les miens et mes amis en ont béatitude. J'ai embelli le beau du désir désiré. J'ai longtemps, capitaine et gendarme, enduré. J'ai franchi l'océan, j'ai eu divers coups rudes. J'ai franc gratifié malgré l'ingratitude, j'ai défenseveli le mortel égaré. J'ai moqué le moquable et bafoué le vice. J'ai bravé les malheurs, j'ai plaudé l'injustice. J'ai consciencieux craint Dieu entièrement. Et gentilhomme ai vécu sans 10 femmes. Quelque humain puisse donc, près de mon monument, d'un soupir arrosé révérer ma belle âme. Qui ne trouvera doux le son de ma musette, accuse la saison du triste temps guerrier, qui, dès mon 12e an, m'empêcha d'étudier, débauchant ma jeunesse où l'honneur se délecte. Ma jeunesse agréable au désastre sujette,
au désastre sanglant, l'ordinaire loyer du plus brave, amoureux d'un fronteau de laurier, que j'acquiers, adorant ta déité parfaite. Au chant de Mars je chante mes amours. Trompettes et canons, les fifres, les tambours, ce sont les instruments de ma muse hardie. Mon épée et mon livre, étant un humble amant, témoin mon Poncenas, mon Blayant, mon Lafuit, et 1000 cavaliers qui m'ont vu privément. Maudit pays ingrat, tout sang, toute furie, plein de fer, plein de feu, plein de rage et d'horreur, plein d'effroi, de misère et d'aveugle fureur, carnage, peste, meurtre et damnable hérésie. Contente-toi d'avoir tyrannisé ma vie 1 an et davantage en ta froide terreur. Je ne veux désormais accourir à ta peur, défends-toi si tu peux de ta race ennemie. Pour t'avoir bien servi, je n'y ai rien acquis que des rides au front, que force cheveux gris, que douleurs et que coups, courrier du temps muable. Aise de te laisser, Gascogne au cœur mutin, je perds mon triste émoi, bénissant le destin qui va mener ma cour vers ma cour honorable. Cependant que tu vis, heureux en ton ménage, mignardant, caressant et baisotant toujours en 1000 et 1000 endroits tes fidèles amours, qui t'ont tenu longtemps en douloureux servage, nous tenons assiégés les mutins de brouage, qui nous travaillent fort, soit de nuit, soit de jour. Mais avec la faveur de Neptune au long cours, nous dompterons l'orgueil de leur hautain courage. De même que l'on voit un vent audacieux se perdre en un instant, ainsi ces furieux iront soudain par nous au cours de l'onde noire. S'il n'est vrai de cela, nous avons réconfort, fussions-nous, belle ville, étouffés de la mort, car mourant au combat, on acquiert de la gloire. Poncenas, nous allons au bataillon tragique, et parce que tu m'es ami entièrement, tu es l'exécuteur de ce mien testament, s'il plaît à Dieu me prendre en sa cour magnifique. Tu conduiras mon corps en église publique, où tu feras bâtir quelques beaux monuments, mes armes, mon enseigne en seront l'ornement. Avec ces 4 mots, si j'y l'amant unique. Je donne tout mon bien à ma maîtresse amour. Sa figure sur moi t'apprendra son séjour. Puis porte-lui mon cœur avec cette image. Tu lui diras ainsi, pleurant gros de douleur, Noémie, honorez le dernier témoignage de la fidélité de votre serviteur. A batallas de amor, campos de pluma. À bataille d'amour, champ de plumes. Ce ne sont pas ces prouesses guerrières qui assureront la renommée du capitaine Lafrise, mais ces prouesses d'amant. Il serait d'ailleurs plus pertinent de dire qu'elles substituèrent longtemps à sa juste renommée une mauvaise réputation. Les siècles pudibonds furent choqués moins par le repos mérité du guerrier pendant les trêves, on ne se battait quand même pas tout le temps, surtout l'hiver, que par la façon dont Papillon se dépensa. Car s'il célébra ses maîtresses, il ne les chanta pas de loin. Il se mit franchement au sonnet avec elles comme au lit et leur fit vaillamment l'amour, sans pétrarquiser, de toutes les façons possibles en langue française. Il le fit de surcroît à 2 femmes défendues. L'une parce qu'elle était promise à Dieu et qu'elle allait prendre le voile, c'est pourquoi il la surnomme Théophile, amour de Dieu. L'autre parce qu'elle était de sa famille, liée à lui déjà par des liens consanguins, sa propre nièce, Polyxène Papillon. De plus, Polyxène était mariée. Pour toutes ces raisons, il l'appela Noémie. C'est au printemps, à 20 ans, dans la ville du Mans, que Papillon tomba amoureux de Théophile, novice au couvent des bénédictines de Saint-Julien-du-Pré. Elle n'a pas encore prononcé ses vœux définitifs, et il fit pendant quelques mois tout ce qui est poétiquement possible pour l'arracher à l'époux mystique. Les amours de Théophile, qu'il publia à la fin de sa vie, comme toute son œuvre poétique, sont le théâtre de quelques collusions blasphématoires entre le style pieux, martial, et le tempérament Lafrise. L'oblation qu'il présente à la nonne n'est rien moins que catholique, mais vive Satan pourvu que j'aie mes amours. Un jour, le ciel était superbement ému, quand l'odorante flore étale sa richesse.
Moi, comme bon chrétien, m'en allais à la messe, proposant d'amortir l'audace de mon feu. Mais que m'en advint-il? Pardonne-moi, ô Dieu, j'ai changé ton image en ma belle maîtresse. Et encore, ô malheur, si grande était la presse, qu'on me vit pris d'amour qui commande en tout lieu. Ah donc, j'entendis, au milieu de l'église, une sourde rumeur du malheureux la frise. L'un le disait méchant, l'autre plus avisé, remontrer qu'on ne peut surmonter l'indomptable, qu'amour, enfant du ciel, veut être plus prisé, qu'on doit donc l'accuser, non l'amant misérable. Mais quelle aveugle loi tellement te maîtrise, de prendre un voile obscur égarant tes beaux yeux, des plaisirs les plus délicieux, Père de ta beauté, des beautés plus exquises. Quel Christ, quel saint, quel roi, quel ange, quel Moïse a fait, dit, commandé, porté, prêché tel vœu, que si c'était un saint, il fût lors oublieux, doté pour prier Dieu, la divine franchise. Tous les biens assemblés sans elle ne sont rien, et par elle les mots semblent s'adoucir bien. La chère liberté à l'honneur de la gloire, ne tranche donc le mot de la profession, où tu es en danger, si tu ne veux me croire, de souffrir sottement double damnation. Quand viendra l'heureux jour que je sacrifierai mon corps sur votre autel que saint désir dédie, que j'épandrai mon sang en mémoire infinie d'avoir par une erreur si longtemps soupiré? Quand viendra l'heureux jour que je vous offrirai un bénitiaire ardent avec cérémonie, étant à 2 genoux près de vous accompli, afin d'avoir pitié de mon cœur martyré? Ah, quand serai-je orné dans votre sacré temple, servant vos déités que dévots je contemple? Quand accepterez-vous ma chère oblation, pour fidèle témoin de mes peines souffertes? Mais quand, en recevant mes divines offertes, aurai-je de vos mains la bénédiction? Pourquoi négliges-tu l'extrême affection dont je te veux servir, ma jante Théophile? Et m'amène la loi qui est toute mobile, étant sujette au roi divers d'opinion. Je ne trouve au couvent nulle religion. Sans les faits apparents, la voie est inutile. La royale Émilie, si belle et si subtile, s'abuse comme toi en la dévotion. La vie sans plaisir est une mort hideuse. L'aise que tu reçois d'être religieuse, c'est chanter, qu'elle soula, jour et nuit en latin, bien qu'en psalmodiant ton âme s'y jouisse. Mais ton honneur mignon, ta bouche et ton tétain ont malgré les saints vœux besoin d'autres délices. J'aime tant ce parler bégayement mignard qui sent encore le lait d'une voix enfantine. Toutefois, bien souvent, il donne du poignard qui m'objecte soudain à faire maigre mine. Mais tout ainsi qu'il faut que le brave soudard doute moins l'ennemi que son bon capitaine, ainsi, ma chère amour, je crains votre regard plus que de mes haineux la présence inhumaine. J'ai peur en vous aimant que vous soyez fâchés, mais si vous courroucez de vous voir rechercher, n'ayez plus de rigueur, fuyez l'ombre commun. Ô sotte invention, ou bien devenez laide, alors je ne serai nullement importun. Qui veut guérir d'amour, en voilà le remède. Je voudrais bien, pour m'ôter de misère, baiser ton œil, bel astre flamboyant. Je voudrais bien de ton poil ondoyant nouer un nœud qui ne se peut défaire. Je voudrais bien ta bonne grâce attraire pour me jouer, mais à bon escient. Je voudrais bien manier ce friand aux appétits de mon désir contraire. Je voudrais bien faire encore bien plus, défendre nu le beau flux et reflux de ta mer douce où l'amour est pilote. Je voudrais bien y être bien ancré, et puis après, ayant le vent à gré, je voudrais bien périr en cette flotte. Ton poil, ton œil, ta main, crêpée, astrée, polie, si blond, si bleutant, si blanche, alme beauté, nous, art, touche, maison, mes sens, ma liberté, les plus chers, les plus prompts, la plus parfaite amie, mais ce nœud, mais ce feu, mais ce très gâte vie,
qui m'enlace, m'enflamme et me navre arrêté. Étreint, en cendre, oxy, avec cruauté. Quels cheveux, quel flambeau, quel dextre ennemi. Phébus, Cypris, l'aurore, ange du plaisant jour, ton poète, ta mère et ta cousine amour, porte-crin, porte-rais, porte-doigts agréables, puisses-tu donc, beau poil, bel œil et belle main, lier, brûler, blesser mon cœur, mon corps, mon sein, de cordelles d'ardeur, des plaies amiables. Afin que notre amour survive plus notoire, et qu'on entende loin ces foudres éclatants, j'ai fait des vers pour vous, entre les combattants, d'une plume de fer et d'une poudre noire, trempée de mes pleurs dans un cornet d'ivoire, dont l'éclair transparent luit très luit en tout temps. Cette poudre étonnante en ses coups étonnants, sa plus subtile force acquiert première gloire, et le bruit de mes mots, que par vous j'ai souffert, fait ébahir le monde, admirant mes beaux vers. Je suis le soufre chaud, vous, le froid salpêtre, le vinaigre est forçant, le charbon, la couleur, c'est mon cœur vigoureux qui, brûlé de l'honneur, vous donne renommée afin de mieux paraître. L'adieu de la Frise à Théophile. Il est temps ou jamais de partir de ton lieu pour te dire, madame, un éternel adieu. Puisque ton cœur vainqueur m'est si peu favorable, puisque ma servitude est si désagréable, puisque pour te chérir je n'ai autre merci que souffrir la langueur d'un extrême souci, par les forêts errants, par les monts, par les plaines, je m'en vais lamentant tes rigueurs et mes peines. Je ferai retentir le ciel de mes douleurs et baignerai les champs des ruisseaux de mes pleurs, puis, ayant étonné les mondes de mes plaintes, j'irai sécher les mers de mes ardeurs empreintes. Il n'y aura rocher, ni redoutable écueil, qu'alors je n'amollisse en lui contant mon deuil. Adieu donc, ma vie, adieu, vous dit mon âme, or il faut que je sois consommé par ma flamme. Mais si je fusse mort, lorsque sembliez m'aimer, plus gracieux tombeau l'on ne pouvait nommer, maudit soit donc le jour, quand votre belle vue frappa mon triste cœur, soudain à l'impurvu. J'étais bien innocent, tout nu et désarmé, et j'avais bien le sens, par vos beautés charmées, que je ne peux connaître, et qui a la science, le phare de votre bouche et vos discours dorés, que j'ai, moi, misérable, à mon âme adorée. Contagieux amour, donne-moi patience, c'est trop servir sans avoir récompense. Contagieux amour, méchant, retire-toi, cruel, ingrat, délaisse-moi. Que veux-tu plus de moi? Que veux-tu que je fasse? Théophile sait bien que j'ai quitté la place, qu'elle est victorieuse et que son œil trompeur, trop superbe tyran, s'est fait roi de mon cœur. Contre elle, mon secours, je n'ai pour toutes armes que soupirs, que regrets, que plaintes et que larmes. Adieu donc, amour, adieu voix, adieu l'œil, adieu douce douceur, adieu mortel orgueil, qui avait de mon sang souillé votre victoire, et pollue par ma mort vos beautés et leur gloire.
Papillon est aussi joueur que sincère. Il joue avec les formes, les mots, il part en éclaireur des sons, des sens, jusqu'au non-sens. Il tâte la langue, il l'essaie, il la plie à toutes sortes d'exercices et de contraintes, il l'assiège, la monte à l'assaut, lui fait rendre l'âme et finalement ramène des sonnets en langue inconnue, d'autres en galimatia, en langage soudardant ou en langage enfançon, à savoir dans le style bébé des amants. Il compose des énigmes qui ont l'air de dire des horreurs et décrivent seulement des choses savoureuses. Comme il est toujours obligé de taire le nom de ses maîtresses, qu'elles fassent partie du glorieux troupeau des filles fiantes de la cour ou de sa famille, il s'efforce de nous les révéler en les cachant. C'est par une anagramme qu'il dévoile le vrai nom de Noémie. C'est par une acrostiche qu'il trahit l'identité de Théophile. La voilà dans un sonnet. Lu dans le sens vertical, l'initiale de chaque vers compose son nom. R. Ravi d'une beauté, or le veut ma lyre. E. En mille et mille endroits fredonner de beaux vers. M. Non que le veuille avoir renom par l'univers. E. En de si grands honneurs ma jeunesse n'aspire. E. Et si veux-je pourtant mon amour faire luire. L. L'an, le jour, la saison que je vis ses yeux verts. E. Étant la seule ardeur de mes travaux d'hiver. P. Par qui je suis chétif, encomblé de martyrs. O. Or je vais t'accorder pour sonner bassement. U. Une pitié toujours se doit dire humblement. L. L'amour veut les douceurs bien qu'elles soient cruelles. C. Courage dont ma lyre en commence tes coups. R. Renomme ma maîtresse en un ton aigre doux. E. Et la dit hardiment, outrageusement belle. Il réussit même l'exploit d'une double acrostiche, se mettant lui au bord et la mettant elle à la césure, bien au milieu, pour que soient là au moins allongés l'un près de l'autre, M, A, R, C, D, E, P, A, P, I, L, L, O, N, marque de papillon, et R, E, N, E, E, L, E, P, O, U, L, C, R, E, René le Poulcre. M. Madame Cantamour. R. Regarde vos beaux yeux, A. Aise de sa fortune. E. entièrement aimable. R. Rien ne lui fait erreur. N. Non la mort redoutable, C. Car amour brûle le cœur. E. est toujours valeureux. D. De grâce aimez-le donc. E. Estimez-le heureux, E. Et vous fiez en lui. L. l'acceptant honorable, P. Par lui vous paraîtrez E. extrêmement louable, A. ainsi qu'une beauté, P. plaisante au même Dieu, P. princesse de son cœur. O. Olympe de son âme, I. Il vous offre ses vers, V. vrai témoin de sa flamme, L. l'uranie en leur chant, L. luira d'un fin renom, L. l'humble discours est haut. C. célébrant Théophile, O. On ne peut le blâmer. R. réclamant si beau nom, N. Ne le dédaignez donc. E. en vous servant utile. Sonnet. La façon de se sonner est de l'invention de l'auteur. Ces baïtons de ma gentille humeur, humeur qui est maintenant à la danse, danse où l'on voit la gaie jouissance, et jouissance où se baigne mon cœur. Cœur admiré de madame mon honneur, honneur que j'ai par ma brave défense, défense éclair de la belle vaillance, vaillance objet que Mars reçut faveur. Faveur de cypre, agréable déesse, déesse amour, support de ma jeunesse, jeunesse aimée en dépit des jaloux, jaloux maudits, ayez donc la rage habite en votre sot ménage, ménage tel que brebis entre loups. Sonnet de monosyllabe. Si je n'y suis l'or, mon tout est un rien. Mon œil plein d'eau de mots me font en pleurs. Et si c'est là le beau lan de mon heure, que je tiens cher, car c'est mon plus grand bien, longtemps il y a que je me dis fort sien, et je n'en ai que faire, que feu au cœur. Mais là, je crois, par ma foi, j'en ai peur, que son sang vif ne soit joint au mien. Or, soit ou non, je te veux, je te prends, ton teint sans phare plaît au jour de mes ans,
et ton beau corps, si coin, si gai, si doux, dont je te quière, ni pour mon fiel, mon deuil, son m'a fait tort, un clin de ton bel œil, mais au tabac le plus dur de mes coups. Sonnet en Galimatia. 2 chevaliers flamands de Bretagne-la-Grande m'ont pris avant que d'être où je ne fus jamais. La guerre y est cruelle, il est vrai que la paix, j'en crois feu mon compère, en tout temps y commande. L'aveugle y aperçoit l'invisible friande, qui a les reins rompus, qui porte bien le fait, qui est chauve du tout, qui a le poil épais, qui ne veut être ouï et qui veut qu'on l'entende. Son serviteur, personne et goûteux, fort dispos, gentilhomme, vilain, grand, petit, menu, gros, c'est un perclus manchot, excellent coupe-bourse, il n'est point paresseux, il se lève à midi, le ciel est son aïeul, il en revint jeudi, il fit, ce sera mot, car pourquoi, Saint-Jean-Pource. 2 chevaliers flamands de Bretagne, la Grande, m'ont pris avant que d'être où je ne fus jamais. La guerre y est cruelle, il est vrai que la paix, j'en crois feu mon compère, en tout temps y commande. L'aveugle y aperçoit l'invisible friande, qui a les reins rompus, qui porte bien le fait, qui est chauve du tout, qui a le poil épais, qui ne veut être oui et qui veut qu'on l'entende. Son serviteur, personne, et goûteux, fort dispos. Gentilhomme, vilain. Grand, petit. Menu, gros. C'est un perclus, manchot, excellent coupe-bourse. Il n'est point paresseux, il se lève à midi. Le ciel est son aïeul. Il en revint jeudi. Il fit, ce sera mot. Car pourquoi? Saint-Jean, Pource. Sonnet en langue inconnue. Cerdis, Zérom d'Eronti Tulpinille, Purroi Arlin Linor Orifieux, Tic-tic Phallomien Estolieux, L'Elfuditus Lafar Relonglotille, Géréphelus Tourdom Redacini, Hervédion Técart d'Oludrieux, Gesdoliou Nerset Bassincieux, Arlas d'Estolossar Lurafiri, Tas derurlitast ken derontrian, Tas deportultast fal minadian, Tas cosus, renula dulpicestre, l'admirail reledra furvium. C'est mon secret, ma mignonne aux yeux doux, qu'autre que toi ne saurait reconnaître. Sonnet en authentique langage soudardant. Accipant du marpeau la galière pourrie, gris volant porte-flambe enfile le trimar. Mais en dépit de Gilles au gueux ton girovard, à la mette on lui rate à biote connie. Tu peux gour piailler me crédant tes morphies, le lorgnillon du morne et de l'oignan criard, de l'artois blanchemin que ton rifle enchouard ne rive du courrier l'andrimel gaudit. Ne ronce point du sabre au million du taudis, qui n'aille au gofaro gergonnant de taisie, que ton journal au flux n'empouse ta fouilleuse, n'embillant au rouillarde et de noir roupillant sur la gourde frétille et sur le gour volant. Ainsi tu ne luras la collante tortouse. Les énigmes. Mon fruit est si plaisant que la plupart le prisent. Les illustres seigneurs, les dames, les plus grands, en sont, plus que tout autre, amoureux et friands. Aussi que ma douceur semble entre toutes exquise. Apollon le cri nu souvent me favorise, encore que son fils et tous ses adhérents me veulent mépriser. Mais pour les médisants, la cour ne laisse pas d'aimer ma friandise. Même l'homme plus saint la daigne bien priser. Quand mon temps est venu, l'ami me vient baiser,
on me met devant lui avec réjouissance, puis il me fend soudain. Mais quand le bon morceau est entré dans le trou, on sent une douce eau qui fait joyeusement changer de contenance. Explication. C'est un melon que la plupart du monde aime, même les grands et les dames. Sa douceur est des plus admirables. L'ardeur du soleil le fait meilleur, aussi au pays chaud valent-ils mieux. Les esculapes, médecins et chirurgiens n'en veulent que bien peu user et le défendent, disant n'être saints qui ne peuvent pourtant faire que l'on en mange beaucoup. Même les hommes d'église, quand la saison est venue, on connaît sa maturité à le baiser au cul. Celui qui aime le melon est fort aise quand on lui en sert, et soudain de son couteau le coupe en longues taillades. Et quand il en a un bon morceau dans la bouche et sans fondre la savoureuse eau, il ne se peut tenir qu'il ne dit et fasse quelques gestes ou grimaces d'admiration joyeuse. J'ai tant branlé le cul que j'en ai mis dehors je ne sais quoi de blanc dont la vie est connue. Cette essence devient liée, épaisse, accrue, à force de lâcher la matière en son corps. Le sec est liquidé par de fréquents efforts du gros membre mouillant la chose toute nue, en un commode lieu de son long étendu, d'où l'on la sort plus molle en barbouillant les bords. Voulant sentir soudain la grande flamme ardente dans un fendu obscur farfouillé sans attente, pour n'aigrir, pour ne perdre un bien qui est si doux, lequel, avec le temps qui toute chose apporte, vient à perfection si désirée de tous que la vie sans lui semblerait être morte. Explication. C'est une personne qui sasse de bonne farine et ne peut sasser ou bluter sans branler le cul. Ainsi, la fleur blanche sort du sas et d'elle nous sommes nourris. Étant mêlée avec force eau, elle se lie, s'épaissit et s'accroît. La farine qui est sèche devient liquide par les bras qui pétrissent et qui font la pâte, qui est étendue dans le mets dont on la sort plus molle quand elle est levée, et laisse du raclu au bord. Il faut la mettre promptement dans le four chaud, que l'on fourgonne et escouette soudain, craignant que si on laissait trop lever la pâte, elle ne fût trop aigre de levain, pour ne perdre une chose qui est si bonne, qu'étant bien cuite, vient à perfection, sans qui notre vie ne pourrait vivre. Sonner en langage enfançant. Mais, bine-moi, ma pouponne, cependant que papa s'en est allé au champ. Il ne le sauva pas, il a mené ses gens. Bine-moi donc, ma maman, puisqu'il n'y a pas sonne. Ayant frayé l'œillet de ta lèvre besonne, je me veux regarder en tes beaux yeux luisants, car ce sont les misoires des amoureux enfants. Après, je modesais ta gorge, ma menonne. Soudain, je lèchesais ton joli tétin, puis je chatouillesais ton beau petit tounin. Maintenant de ma pine, hors de ma menotte, si tu n'accordes à moi le folâtre garçon, guésissant mon bobo à garder, tu es sotte. Car l'amour se fait mieux en langage enfançon. Cousinons la cousine. Elle est cointe et jolie. Elle aime à cousiner et ne refuse rien au cousin cousinant qui la cousine bien, car il a bouche à court et la chambre garnie. En si beau cousinage, un cousin ne s'ennuie. Ce n'est que sucre et miel, ce n'est qu'humble entretien. Il ne manque d'attrait, de faveur, de moyens, tant qu'il peut cousiner sa cousine, sa mie. Cousinons donc, cousins, un chacun à son tour, cousinant en rangette, on cousine en amour, que chaque cousineux en cousinant s'assemble. Mais non, noble cousin, fuyons ce cœur paillard. Laissons le cousiner au cousin grand pandard, car au cheval ségeant la cousine ressemble. Les mots des gentilshommes de la cour. Fait-il chaud? Fait-il froid? Pleut-il? Que fait le roi? Que le temps est fâcheux. Il faut que j'aille écrire. Sachez quelle heure il est et me le venez dire. Avant de bons chevaux? Que dit-on? Qu'est-ce? Quoi? Levez-vous du matin. Trouvez-vous près de moi? Je veux courir le cerf. Mon limier n'est pas pire. Mes oiseaux sont si bons que chacun les désire. Nous combattîmes fort. L'ennemi prit l'effroi. Comment va de l'amour?
qu'il fait beau voir la danse. Je ne vous oublierai. Un peu de patience. C'est celui-ci est habile, Et c'est celui-ci est sot. l'un est beau, L'autre est laid. l'un est gros. L'autre est mince. Voilà le cramoisi de la bouche du prince, qui en se souriant dit à chacun son mot. Sonnez des mots des filles de la cour. Je l'aime extrêmement. Il a brave apparence. Il est fort honnête homme. Infiniment discret. Je meurs si je n'ai un extrême regret, voire un mal infini d'éloigner sa présence. Cet autre n'est qu'un fat. Gonflé d'outrecuidance. Il se croit fort habile. Il dit plus qu'il ne fait. Jésus qu'il est badin. Ah, mon Dieu, qu'il est laid. Il tranche trop du grand. Et qu'il est plein d'inconstance. Que vous êtes jolie. Je vous prie, monsieur. Vraiment, il vous sied bien. Vous faites le Seigneur. Je ne veux plus vous voir, vos discours sont profanes. Dieu vous garde, mon esprit. Bonjour, mon bien acquis. Je vous baise les mains. Voilà les mots exquis qu'ont ordinairement les beautés courtisanes. Quand cet astre ignorant, ce débauché ribleur, ce timide muguet, cet affronteur de femmes, ce racleur de boyaux, cet annoteur de gamme, ce molle efféminé, ce pauvre écornifleur, ce baladin badin, ce moquable moqueur, ce fardé contrefait, ce dissolu infâme, cet ivrogne goulu, ce blâmeur que l'on blâme, ce traître ruffian, cet effronté menteur, cet ignoble maraud, enflé de noire envie, ce puné emmusqué, banni de sa patrie, ce glorieux bavard, ce lâche criminel, ce sot, plutôt connu par sa rime fêlée, osa souiller m'amuse, incontinent, le ciel, l'écrasa par la foudre, à l'orage mêlé. Je prise de Marot le chef-d'œuvre chanté en la muse française or plus accomplie. Je prise de Ronsard la science hardie et du Plessis-Prévost la docte gravité. Je prise de Bellay la grande facilité qui si savamment flue en parfaite harmonie. Du foudroyant Jodel une brave furie et du profond Bello la gracieuseté. Je prise de Bartas une Uranie heureuse, de Desportes l'ardeur doucement amoureuse, Garnier, que Melpomène appelle son mignon, Berthaud, sonnant, Billard, âme toute gentille. Je prise ces savants tant prisés des 9 filles, n'oubliant Rabelais, qui est sans compagnon.
passion de la vie de Papillon fut sa nièce Polyxène, qu'on prit longtemps pour sa cousine, la fille de son frère aîné Nicolas. Il la célébra dans l'amour passionné de Noémie, dans la forme privilégiée par les poètes auxquels vient de rendre hommage le sonnet, mais sans oublier Rabelais qui est son compagnon. Il tomba sans doute amoureux d'elle un été, l'été de la paix qui suivit le siège de Brouage en Saintonge, où était mort son ami Ponsonas. Nous sommes en 1577, il a 22 ans, elle est une enfant. Son père va la marier toute jeune, selon l'usage de la Renaissance, avec un homme beaucoup plus âgé qu'elle, qui l'emmènera vivre loin de Touraine. En fait, pas si loin puisqu'il est limousin. La liaison entre l'oncle et la nièce se fait encore plus ardente. Elle durera près de 7 ans, en dépit du mari que Marc traite de vulcain, de centaure, de vieux jaloux et de gros limousin dignes de potence. Susan, la servante de Noémie, sert souvent de messagère. Vie d'attente, d'absence, de crainte, de lettres, mais aussi de rendez-vous qui balaient tout quand, se retrouvant, ils retrouvent la joie. Ô belle Noémie, approche, embrasse-moi, et ne m'allègue plus ma sainte ardeur éprise, disant que je m'en aille à Théophile exquise, à qui j'offris mes vœux premièrement qu'à toi. Je me fâche vraiment de ce double renvoi qui fraude les loyers de ma brave entreprise. Le grand prince use ainsi d'une feinte remise pour égarer l'effet de sa douteuse foi. Je crains que tu ne sois en cette humeur encline. Sans cesse l'on retient de sa prime origine. On a beau transporter le rosier odorant, le tailler, le lier pour adoucir ses roses, toujours il pique un peu. Aussi fais ton cœur grand, bien que ton sang illustre ait des métamorphoses. En mon affliction, mon âme est réjouie, au séjour de mon cœur où je vais finement, car là, l'occasion me fait voir vitement ce beau petit mignon, cher honneur de mamie. Je le baise soudain, soudain je le manie, je fais ainsi des yeux et des mains humblement. Après, d'aise ravie, je m'en vais bellement, par chemin détourné, craignant que l'on m'épie. Quand je suis retiré d'un si plaisant séjour, je rumine un bien que j'ai eu de m'amour, à qui le destin veut que toujours j'obéisse. Puis j'invente, amoureux, 100 000 inventions, afin de la revoir sans soupçonneux indice, et afin de garder nos belles passions. Je me garde, je crains le courroux d'une mer, et le fâcheux soupçon d'un Vulcain irrité, de plusieurs espions qui m'ont tant à guetter, d'un importun cousin, d'un malplaisant beau-frère. Je me garde, je crains d'un voisin adversaire, et de 1000 jaloux de ma félicité, voire de tout le monde admirant sa beauté, qui meurt par moi son cœur, par le destin contraire. Je me garde, je crains d'écrire, de parler, de la voir, d'envoyer, de passager, d'aller, et sagement discret, l'aimant plus que moi-même. Je me garde, je crains de blesser son beau nom, dont depuis 4 mois je suis comme en prison. Jugez donc, Pêtre molle, si ma peine est extrême. Ah, Dieu, que j'ai de bien alors que je baisote ma jeune Folion dedans un riche lit. Ah, Dieu, que j'ai de bien en ce plaisant conflit, perdant mon plus beau sang par une douce flotte. Ah, Dieu, que j'ai de bien lors que je la mignote, lors que je la chatouille et lors qu'elle me rit. Ah, Dieu, que j'ai de bien quand j'entends qu'elle dit d'une soufflante voix: mon mignon, je suis morte. Et quand je n'en puis plus, ah, Dieu, que j'ai de bien de faire la moquette en m'ébattant pour rien. Ah, Dieu, que j'ai de bien de pinceauter sa cuisse, de lécher son beau sein, de mordre son tétau. Ah, Dieu, que j'ai de bien en ce doux exercice, maniant l'honneur blond de son petit tonneau. Maintenant que je suis par un Vulcain jaloux, absent de vos beautés, adorable maîtresse, j'ai la fièvre en l'esprit, j'ai au corps telle oppresse. Mais votre seule idée alentira mon pouls. Je ne trouve tel bien que quand je pense en vous, au plaisir souverain de la jante caresse, aux diverses façons de notre douce presse, aux baisers babillards que faisions à tout coup, aux signes, aux regards, aux mots hiéroglyphiques, aux endroits consacrés, aux lettres héroïques. En ce profond penser, je me suis réjouie.
si bien qu'il me semblait sucer ta belle bouche, dont pâmé j'ai souillé l'albâtre de ma couche. Ainsi, vertu d'amour, j'égare mon ennui. Jamais ne me verrai-je, après tant de regrets, nager à mon plaisir dedans l'amoureuse onde, pignotant, frisotant ta chevelure blonde, pressautant, suçotant ta bouchette d'œillet, mignotant, langotant, amorcillant l'accès, mordillant ce téton, petite pomme ronde, baisotant ce bel œil, digne soleil du monde, folâtrant dans ses draps délicatement nets. Ne sentirais-je point avec 1000 caresses le doux chatouillement des plus douces liesses? Ne serais-je amoureux, mignonnement aimé, recevant le guerdon de mes loyaux services, remuant, étreignant, mignardant les délices, haletant d'aise, épris, vaincu, perdu, pâmé? Entre tous mes travaux, mon plus cruel tourment, c'est qu'il ne m'est permis de nommer ma maîtresse. Je n'ose découvrir la douleur qui me blesse, ni l'incroyable ardeur de mon deuil véhément. Je crois bien qu'on sait bien que j'adore ardemment, mais on ne sait pas où, ni qui est la déesse déguisée en mes vers, craignant qu'on la connaisse, car je veux obéir à son commandement. Cette discrétion ferme-bouche à l'envie ne me point sans raison intéressant ma vie, et qui n'est su encore que du cœur de mon cœur. Ô qu'amour montre bien sa grandeur admirable, en quelque lieu qu'il s'ancre, il est grand, immuable, et gorde, comme un dieu, il pardonne à l'erreur. Ça, je veux fourniller en ton joli fourneau, car j'ai de quoi éteindre et allumer ta flamme. Je vous veux chatouiller jusqu'au profond de l'âme, et vous faire mourir avec un beau morceau. Ma petonne, inventons un passe-temps nouveau. Le chantre ne vaut rien qui ne dit qu'une gamme. Faites donc le seigneur, et je ferai la dame. Serrez, poussez, entrez et retirez tout beau. Je remuerai à bond d'une vitesse ardente, nos pieds entrelacés, notre bouche baisante, la langue frétillarde ira s'entremouillant. Jouons assis, debout, à côté, par derrière, non à l'italienne, et toujours babillant. Cette diversité est plaisante à Cythère. Au ciel de vos beautés l'amour me déifie. Presse-moi, serre-moi, tiens-moi, joins-moi à mon cœur, car déjà je sens une douce liqueur qui donne ensemblement et la mort et la vie. Sois plus prompte au combat, je trépasse d'envie, je ne veux amortir ta prochaine chaleur. Là, don d'un bon mignon incite ton ardeur, et d'un branle poupin plein de douce furie. Toujours je temporise en un si beau désir, pour rendre plus parfait un si plaisant plaisir, et pour le faire aussi de plus longue durée. Mes lèses, toutefois, me transportent beaucoup, je n'en puis plus, folâtre, oh, je meurs à ce coup. Vous l'avez trouvé bon, ma petite sucrée? J'ai 1000 et 1000 fois baisé et rebaisé le beau petit conin de ma jante maîtresse. Je l'ai tant caressé de si douces caresses que mon feu violent s'est un peu apaisé. Mais si je suis un jour de son jour divisé, je brûle à petit feu, ayant triste liesse, car je perds malgré moi ma féconde richesse, ce doux flux qui d'amour a son nom déguisé. Je ne fais, je ne dis, je ne pense et ne songe qu'en elle tout en moi, qui tout en moi se plonge. Sans elle, les plaisirs déplaisent à mes yeux. Sans elle, je ne suis point sans elle. Je suis comme en extase en un gouffre orgueilleux. Il me faut donc, pour être, accompagner ma belle. Misère de sa vie. Là où est le beau temps, que l'hiver m'était doux, que 1000 et 1000 fois j'ai couché à la pluie, n'ayant bougé 20 ans de la gendarmerie, que pénible guerrier on m'estimait sur tous. Lars, où est le beau temps que les travaux, les coups me semblaient gracieux, glorifiant ma vie, que je n'étais atteint d'aucune maladie, sinon forcé de Mars, qui m'en aurait reçu. Las, où est le beau temps que, courant la fortune, je n'estimais que moi, sain, dispos, gaillard, jeune, ayant ma douce mère et ma très chère sœur, dont le ciel m'a privé pour me combler d'encombre.
Beau temps, où êtes-vous? Et vous, robuste humeur, las, vous êtes coulé, me laissant comme une ombre. Oraison chrétienne pour dire en mourant. Seigneur, qui de là-haut le beau soleil envoie, dont la lampe allumée accroît tout ici-bas, je te prie, Éternel, assiste à mon trépas, afin qu'en ce danger mon âme ne fourvoie. Que j'aille droitement dans ton étroite voie, déroutant de Satan les horribles pourchats, pour marcher donc bien, pour ne m'égarer pas, fais que ton Saint-Esprit dans les cieux me convoie. Miséricorde, ô Dieu, pardonne à mes erreurs. Je m'en repens en cris, en tourments et en pleurs, et ma constante foi est en toi seul fondée. Que mon dernier soupir vante ta Trinité, reçois ce qui est tien à cette extrémité, chérissant par Jésus mon âme, ton idée. Marc Papillon, capitaine La Frise. Présenté par Jacques Roubaud. Texte lu par Florence Delay, Jeannie Gastaldi, Pierre Lartigue. Musique. Concert à 2 viols égales du Sieur de Sainte-Colombe. Par Mathieu Luçon, Yuka Saito. Lumière, Violaine Burgard. Son, Michel Créis, Madeleine Sola. Réalisation, Janine Antoine.